Assalamualaikum. Alaikumsalam, Tuan Bisan. Inong ngon agam sigoe lôn sapa. Kru seumangat rahmat jidulang, ngon tulông Tuhan ka trok meurdehka. Peutama-tama saleuem mulaan dari lôn tuan nyang po acara. Dari pane Tuan Bisan hajat tujuan, inong ngon agam kadang lagak-lagak ka rupa. Na jilbab putéh, na jilbab ijo, na jilbab kunéng, na jilbab itam, na ubit badan, na leupah ayam. Tujuan maksud Tuan Bisan inoe troh datang. Nibak uroe nyoe geupeugah rijang Tuan Bisan bak kamoe inoe nyang po muda. Kru seumangat tiga rahmat jidulang. Tuan Bisan neujaweueb sigra. Alhamdulillah, pujoe keu Tuhan. Ya. Seulaweuet saleuem ateueh Saidina. Nyang ka Tuan Bisan tanyong, lôn jaweueb rijang. Ya. Jiôh lôn datang meulaboh kota. Na nyang inong, na nyang agam, na nyang peujeuet badan, na nyang luar biasa. Beutôi. Niat lam até, Tuan Bisan, bungong lam karang ka trép tanda. Sitangké bungong di ulée jalan, sudah hana ban umpama putri raja. Nibak uroe nyoe kamoe keuneuk jak cok pulang, keuneuk jak sampaikan janji seumula. Peue ka siap neuteurimong kamoe nyang datang, Tuan Bisan neujaweueb sigra. Jadi, dalam rombongan kamoe ka siap teurimong sigoe dua. Peue teuk 23 droe geujak keunoe Tuan Bisan, 40 moto dam kamoe seudia. Tapi kon meunan na bacut Tuan Bisan, nyoe adat di nanggroe leupah that raya. Sigohlom tamong keudeh u dalam, nyoe bacut Tuan Bisan na adat seumapa. Hajat teumanyong nibak uroe nyoe bak Tuan Bisan, neujaweueb rijang bék sök-sök sangka. Peue neupeubuet uroe nyoe keunoe geujak meunakan? Ka lheueh tanyong peue tujuan, peue geujak mita. Geujak cok putroe dipat lam taman, nyang bungong-bungong putroe bungong nyan bék jilée geuhawa. Lam nanggroe beusoe nyan pat ka lheueh beusoe 3 minggu sithon ka teunang. Nyang bungong bang keumah hana bansoe jak keunoe jak ba. Meunyoe gohlom sép syarat Tuan Bisan nibak uroe nyoe neupeugah rijang, nyan Tuan Bisan bék that geuhawa. Pakriban nyoe kuboh ceue nibak uroe nyoe pintoe kama hana kubuka Tuan Bisan. Nyan keuh padub boh syarat, kupeugah rijang linto ka geuba. Ngon izin Allah, Tuan Bisan. Yo. Meunyoe adat nyan na si ala kada. Oh, ya. Tibée meulasôn na meuba sajan, na saboh karang cit boh ôn muda. Ngon boh ôn bijéh pih na meuba sajan, asoe di dalam dumpeue gasien na. Na minyeuk wangi meubloe di Jeupang. Meunyoe nyang laén nyan bloe di Eropa. Oh. Meunyoe siluweue tinggi bloe di Thailand. Meunyoe siluweue dalam di Malaysia. Dan akan tetapi, wahai rakan, linto kamoe ba sajan luar biasa. Luar biasa. Bak kantô jaksa keureuja gobnyan. Benar. Pulang ayah linto nyan di thée di Nagan Raya. Oh. Pulang ukeue nyoe tim sukses meujih juragan. Oh. Hana main-main kamoe luar biasa. Benar. Adak nyang na di seumangat, piléh juragan. Beuteumeung gobnyan, moto BL1. Paneuk ngon panyang ka lheueh lôn deungoe haba. Barang peunuwoe Tuan Bisan, meudeuh bisan inoe takeunong upat. Pat barang nyoe Tuan Bisan. Kai tamong dalam tu kai tamong lam kama. Tapi na bacut bunoe kukalon leubeh mohon Tuan Bisan. Nyan dua tu adat Nagan, tapi na bacut dipa. Kon patéh tubée paneuk kamoe adat Nagan ka jipangkong rupa nyang peuminah cara. Tubée mohon langsong jipanyang. Nyan adat Nagan luar biasa. Meunyoe kamoe peugah ka hana mangat sagai, kamoe pulang leubeh nyang ka luar. Ya, nyang laén ka cukup Tuan Bisan, nyan tubée dikoh sangka ngon kiban cara. Meunyoe lagée nyoe Tuan Bisan ka deuh adat kamoe adat. Nyan peue adat nyang lagée macam Tuan Bisan peugah tinggai. Meulakée meu'ah, Tuan Bisan, memang nyan kon adat Nagan, adat Purnas di Lampang Kota. Bak jak cok leubeh bunoe meuputa-puta rab 4 jam. Tamupat alamat nyang dimang dikasih sama saya. Oh. Dipeugah bak keuini cigok nyan bak jalan, inan alamat jak cok leubeh, Tuan Bisan. Maka jeuet meunan meureumpang-reumpang, meugoh-goh dua. Oh. Meunyoe na salah, kon leubeh panyang. 10 tangan atas kepala. Saya mohon maaf di ini siang, memang ka meureumpang nyan adat Nagan di Nagan Raya. Meunyoe na salah, Tuan Bisan perbaiki rijang. Yoh, gohlom lama. Alhamdulillah, Tuan Bisan. Tapi meunyoe ka meunan, na bacut teuk bèk ilèe cit tamong lam kama. Kunci pintoe geureubang. Nyoe bèk macam-macam tuan bisan keunoe tamong lam kuta. Nyoe cici nyoe jak cok ai dua lipat di Bandung, ureueng teupeu tuan bisan. Nyoe bèk macam-macam keu aneuk luwa, keu aneuk dalam paha. Kamoe keu leubeh bak umu nyoe, leubeh bak pak di Bagan. Nyoe aneuk dagang keu aneuk luwa. Tuan bisan. Tapi walaupun meunan tuan bisan, tapi na bacut teuk lôn peugah nyoe, geudeungoe geupeugah ruyong geudeungoe keunoe mata. Tapi meunyoe ukeue nyoe geubantu juragan, nyan bacut teuk tuan bisan nyang geudeungoe sigra. Tapi kon sia-sia nyang pimpin agam, gantoe amphon bang, hék that sia. Ya, meunyoe ék gantoe lagèe amphon bang, ya, pokoknya bapak juragan sidroe nyang ék biasa. Meunyoe kon meunan lôn pat tuan bisan nyan bèk that harapan inoe agam beujeuet keu dua. Bacut teuk kru seumangat bungong panyöt. Nah, 12 jaroe ateueh jeumala. Ngon jaroe siplôh tuan bisan kubeuet tiga. Nibak awak nyoe bèk dilèe dua nyoe gohlom muphom haba bahasa. Pakon lagèe nyoe tuan bisan ék meunoe bagoe. Linto geupuwoe ka dum noe juda. Jadi poh 10 buleuen linto geupuwoe keunoe. Ka poh 12 uroe ék ka sampoe puasa. Cuba geupike ék mangat tau. Di kamoe syedara bak abéh woe bandum teulingka. Tinggai sidroe dua droe nyang syedara droe-droe nyang golom gisa. Geupuji rapé na sapo-sapo. Geumat bak jaroe bubilo ayah. Pakon pasoe bubilo pulsa pakon na pasoe. Oh, teulat dua geutelepon kamoe keunoe teulat pulsa. Di kamoe di dalam ka hana kuat. Udah hana makan-makan agoe-agoe. Kamoe di sinoe teutap geupreh gata. Nyoe bulan nyang beutôi-beutôi hana mangat asoe. Di kamoe dak neuwoe pih hana beulupa. Alhamdulillah, lôn jaweueb kalam. Siat pih ubah nyan bang ulôn calitra. Meunyoe jinoe bang tanyong bunoe bak ulôn tuan. Oh, beuna. Apakah juragan siap meuganti amphon bang di Nagan Raya? Ayolah. Lôn insya Allah meunyoe juragan bang. Oh, ya. Ngon izin Tuhan siap gantoe amphon bang di Nagan Raya. Amin. Ha, akan tetapi ujong lôn peusan. Bunoe na bisan lôn jaweueb sudah. Bunoe bisan tanyong pakon, bisan inoe hat uroe barô trok datang u Nagan Raya. Maklum di kamoe, tuan bisan. Betul. Jiôh hana ban saboh sapat taloe syedara. Betul. Na nyang di sagoe seuneubok, na nyang di lapang, na nyang di leuhan, na trok peurumeue taloe syedara. Bak mupreh kapreh, na nyang tuwoe jilbab, na tuwoe sôk bajèe kutang, na tuwoe boh rik bak badan, salah kadang-kadang salah boh cilak mata. Oh, betul. Keumah dan mangat ka tuwoe po itam. Ya. Meunan-meunan keu teulan meuneuka. Masalah pulsa hana peue nyoe wahé Jepang. Betul. Nyoe 10 ribèe ka na di dalam nyoe geubang pulsa. Akan tetapi itulah yang saya bilang. Tadi karena rakan-rakan di kamoe, na dua lhèe, na dua syedara. Meunyoe ka saboh ka na utosan. Na saboh teuk jawaban nyoe jaweueb sigra. Meunyoe hana lom jeuet jaweueb nyang dua utosan, sampai jilée kamoe dalam. Nyoe urusan kamoe ka urusan gata. Jadi, bandum ka na bahan. Ayo. Hanya tamong dalam nyoe pintoe gohlom teubuka. Nyoe adat Aceh meunan teungku teupeugah meusa, padahai nyang buet nyan awak MAA. Tapi awak nyan hana jipeubuet lagèe nyoe macam. Tapi walaupun bacut teuk dua mita lôn lakèe meu'ah raya-raya. Pintoe kamoe nyoe memang ureueng jeuet that tampan, lagak keu wayang lagèe Hindia. Ngon idong mancong dan ngon pipi kumis pih lagak ngon tampan. Memang watèe kupandang seulala mata. Tapi na bacut dua mita. Bandum nyan ka jeuet sebagai doa. Lahé keu watèe nyan peugah habéh hikmah, tapi hana jadi bulan bala. Meunyoe masalah doa lahé maté, jika teupampa. Oh, benar. Maklum hai bisan nyoe aneuk tuha. Titel SE hai bang teupampa. Tidak kurang suatu apapun nyoe linto kamoe Meulaboh Kota. Alhamdulillah. Neukalon hidong kiban meujulang. Ya. Bibi meugeumpang lagèe India. Hana peue ragu, bisan luwa ngon dalam cukup sempurna. Alhamdulillah. Meunyoe ka meunan tuan bintang, ye makcik bajèe limba bintang ka hue ngon muka. Atau umi-umi nyang tilon tuan, meutamong dalam bak hidup itu kau baca. Alhamdulillah, tuan bintang, nyoe keunoe tetap hajat teumapa. Terima kasih kamoe ucapkan. Nibak uroe nyoe hanya sekian tutup acara.